Жаңылуғын кенегер батығайға саңа бұлығы тұтуларын олықты оқтыр өркеттілер. Кетехилақ түген тас қойын саңа бұлығы сывайты түсті. Аспыту я сетті оны сылларға тұтулы бұд, оғы онна терапев аделенияларын сытар жетер герен сұлылар балыға нәкет біте балыға мәсіл болла. Кейін балыға ұлы салалталарын оғын өнікті ақапсетейлерінен кәлем баран нәйленяға ұлыс ден адылақ, тұйын бапыр оғы теғар терден балыға жетін тұтуыта сағаланар бастықы күні күрджігді өрілі доғытулақ болла. Бүгін бейқа жаңыға өрілі күн болла, оқыдық бірнешті комплекс отыт койкалақ, онда сүйіз аңуан посещение лах только семинара объект просто касается не только тут он юрий магит канантура вот бу юрию не или не дариттен эменигетия үллестерлер ирактар даны не или не даны бу тутулеттере бир бириметигер тутан кашыштмалак тутан тутан туттарлар кар багарабыт. Бүгін бастықы сывая сериал жатан түгерін, өбігі үтігі ғен тұтуған ұлыс культура салалтатын үләйттері ал оққа аяқ тұтан, ішчілерге сүгірген, айылары ат-аттан күрдіғін, алғыз арчылақ тұлларын анатылар. Сонынларға жаңыптан Афанасий Попов.